te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie hora nei, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, māuruuru i roto i tā tātou nei veʻa nō teie pō, teie mai rā tā tātou mau upoʻo parau. I Maupiti, ʻua manuia te ʻōroʻa nō te tautai taora o tei tupu i teie mahana, rahi te taʻata i tāpapa atu teie faʻanahoraʻa, mai te mau pō atoʻa e fāriʻi atoʻa mai tātou i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, ia Tiarenui Pahuiri Philippon, e tāna nei manihini. Faʻanahoraʻa atoʻa ʻoutou tō Raromataʻi, i te mea hoʻi ʻua tīpae mai te pahī Vaitere piti i te uāhu nō Motu Uta i teie poʻipoʻi nei, pahī o tei faʻaauhia nō te utaraʻa i te fereti, te taʻata atoʻa, nā reira atoʻa te tahi mau rāveʻa ʻāpī i niʻa i teie pahī nō ʻoutou hoʻi ra e tō Raromataʻi mā. Fānaʻo atoʻa mai tātou i niʻa i te moana, te parau ia nō te mau ʻare i te ʻoire nō Teahupoʻo, ʻua ʻitehia te maraʻa mai ra te faito, taime faʻahiahia roa teie nō te feiā hōrue e faʻaineine ia rātou nō te heiva tūʻaro nui i Teahupoʻo. Terā mai nō te mau parau faufaʻa nō tā tātou veʻa nō teie pō, e ʻōmuaraʻa rā, te tahi ʻati tei tupu i teie mahana nei, i te hora 2 i te avatea, i te kirometera 44 i Mataia, hōʻē taʻata paʻari tei faʻahoro i tōna pereʻoʻo i roto roa i te miti, noa atu te faʻaoraraʻa a te feiā tūpohe auahi tei tāpapa atu i teie ʻati, ʻua faʻaruʻe roa mai teie taʻata faʻahoro pereʻoʻo, e ʻua iritihia te hōʻē tītorotororaʻa nō te ʻimi i te tumu o teie ʻati, e faʻahaʻamanaʻoraʻa teie te 15raʻa o te ʻati purōmu i tupu i tō tātou nei fenua. Terā, e tāpeʻa atoʻa mai tātou te parau nō te tahi parau faufaʻa nā tātou, mai te mau pō atoʻa, ʻua faʻaara atu na mātou ia ʻoutou, i Maupiti tātou i teie pō, nō teie ʻōroʻa o tei tīaʻi maorohia e te huiraʻatira, e ʻeiaha noa rā, inaha hoʻi, ʻua tae atoʻa atu te mau rātere, te feiā nō te mau fenua tāpiri mai ia Maupiti, rātou tei hinaʻaro e ora i teie faʻanahoraʻa te tautai taora, hōʻē noa aʻe taime i roto i tō rātou oraraʻa, pāpū e ʻōroʻa hanahana, e ʻo tei orahia nei e te pae Raromataʻi mā. Teie mai rā te mau pūʻohuraʻa a Jessica Doucet, Laure Philibert, e tae noa atu ia Tiarenui Pahuiri. Nā te auheuhei i hōroʻa i te faʻarevaraʻa nō te tautai taora, 150 poti tei ʻāpapahia i niʻa i te tai roto. Tītauhia e tiahi te iʻa haere tiʻa atu i te motu tua nei, nā te reva ʻuteʻute e hōroʻa i te toparaʻa ʻōfaʻi. Topa ana te reva, taʻu te ʻōfaʻi. Hoʻi mai, topa te reva, nā reira atoʻa te taʻata taora ʻōfaʻi, mea maitaʻi ʻōna ʻia tū ʻō. Hōroʻaraʻa paʻi ē, terā, hōʻē ā. Hei! Hei! Hōʻē ā tū ʻō pauroa ra. Teie nei, e te hape. ʻIa tuea te taʻu ʻōfaʻi i niʻa i te miti e tiʻa ai, e ʻeiaha te iʻa e purara. E ʻere hōʻē ā toparaʻa te ʻōfaʻi, e horo te iʻa i tōna haereraʻa. Haere te reira, haere te reira, e purara paʻi te iʻa. Mea hoʻi hōʻē ā taʻuraʻa. ʻA tīaʻi noa atu ai te taeraʻa mai o te mau poti tiahi, tē vai ineine nei te huiraʻatira e te mau manihini i pihaʻi iho i te rau nīʻau. I te piriraʻa mai iho ā, e hutihia te rau nō te ʻōpaniraʻa i te ʻauaha. E faʻaʻoiʻoi nō te haʻamenemene te ʻāua hou ʻa faʻahoʻi mai ai te rau i te pae tahatai, i ʻō nei ʻua ʻāmui te huiraʻatira i tō rātou pūai. Tu t'attendais à cette ambiance ? ʻUa ʻite hoʻi vau te huru o te taʻata Tahiti, tō rātou mata ʻoaʻoa i roto i te mau ʻohipa atoʻa, te parau nō te ʻōpere, te mea faufaʻa roa aʻe. L'ensemble qui compte le plus. Mai te taureʻareʻa, te taʻata paʻari, te mau purotu e te tiʻamana, ʻua hōʻē te taʻatoʻaraʻa i roto i te faʻanahoraʻa. ʻA tahi nei au ʻa ʻite ai te tautai taora, e vai noa teie taime i roto i tōʻu feruriraʻa. On a tapé, on est allé sur un bateau, donc on a tapé. ʻUa taora vau i te ʻōfaʻi, e ʻere i te ʻōfaʻi naʻinaʻi, ʻua ʻoaʻoa rā vau i te ʻāmuiraʻa atu i roto i teie faʻanahoraʻa e faʻatupuhia nei i te mau ʻahuru matahiti atoʻa. 10 ans, c'est vraiment exceptionnel. Moi, j'ai été impressionné quand ils font la digue à partir. Tāʻu e tāpeʻa mai, teie ia mau faʻatororaʻa e te rau nīʻau, e ʻohipa rarahi ravehia. E ʻaita atoʻa teie rahiraʻa taʻata e ʻoaʻoa, e ʻoaʻoa atoʻa ia vau. Si on est heureux. Nō te reru o te miti, ʻaita te iʻa i ʻitehia, ʻia au ra i te mau taʻata mātau. Hiʻo na, e hia tane iʻa terā i ʻō aʻe? E ueue tā i te hora i te tauera ia hora ueue. Teie ʻohipa, ʻaita i ʻitehia ra te iʻa nā ʻō aʻe nā roto, mea reru roa te miti. ʻAita, e sirène, te rau. ʻAita ia mā. ʻOia, i te hora ia i ʻaraua era. Teie, mea ʻoʻeo. E, nō reira mai ʻōna Nukumiti, e, te roaʻa faʻahou, faʻanaho. Tē ʻoaʻoa nei te tōmite faʻatupu, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire iho ā rā, rātou tei faʻaineine maoro i teie fārereiraʻa. ʻUa paraparau ai te mau faʻatere hau ʻia fārerei ia rātou i Papeʻete. Tāpapa mai teie nei tautai tāora tā Maurua e faʻatupu nei. Mai te mea tē hinaʻaro ra ʻoutou e poro haere i roto i te ao tāʻatoʻa nei, te parau o te fāriʻiraʻa rātere, teie te tahi faʻanahoraʻa e nehenehe e huti mai te rātere i Pōrīnetia Farāni. ʻUa manuia te tautoʻoraʻa a te tōmite toʻohitu, nā roto i teie rāveʻa ʻua faʻaiho faʻahouhia te ʻite o te mau tupuna. Terā, e hau aʻe rā te ʻōroʻa tautairaʻa, ʻua rāʻoiʻoi tō mātou mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei nō te haere e tāviri mai i te taime ʻa faʻaarahia ai te huiraʻatira. ʻAita te reira i tāʻueʻue noa aʻe, hora 3 i teie poʻipoʻi, e ʻite mai ʻoutou, ʻua ara iho ā tō Maupiti, Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. Hora 4 i te ʻaʻahiata, ʻaita te moa i tōtere ʻō atu ra, ʻua taʻi te tōʻere e te tari parau i niʻa i te purōmu. Teie te tāpaʻo e faʻaara i te nūnaʻa nō Maurua, ʻa tiʻa e ʻa faʻaineine nō teie ʻōroʻa rahi, tīaʻihia i teie mahana. Hora 3 rā i ʻō nei mātou. ʻUa ara hoʻi mātou, hora 3 tei ʻō nei, hora 4, ʻua fārerei. E ʻō na, ʻua ara te taʻata? ʻUa ara ia. Ia noa te rā mea haruru tōʻere ʻua oti. E rave tae i pae ʻōpani noa, e ʻoriʻori ra. Ia noa te haruru tōʻere ʻua oti, ʻoriʻori rātou. E ʻoaʻoa atoʻa tō te mūtoʻi. ʻO te mūtoʻi e mana ʻoaʻoa teie. I te roaraʻa o nā 9 kirometera purōmu faʻaʻati, ʻaita te pehe i mutu noa aʻe, ʻua hiti mahuta hoʻi vetahi, tei pāpū ra, ʻua haʻamata iho ā te huiraʻatira i te ara. I Maupiti nei, e peu mātauhia hoʻi teie i roto i te mau ʻōroʻa rarahi. E ʻia ʻoe, ʻua ara atoʻa te mea, te mau iʻa? ʻAe, ʻua ara. Terā, tāʻoe rātou hōʻē vāhi. E oti haere mai te feiā tāora, terā haruru ʻō hoʻi. E horoporo rātou te rau. Mai teie atu taime, 2 hora e toe nei, hou te faʻarevaraʻa nō te tautai tāora. Faʻaea noa tātou i Maupiti, inaha hoʻi ʻua riro te fāriʻiraʻa rātere ei ʻimiraʻa pāpū nā te huiraʻatira, taime atoʻa ia nō tātou e fāriʻi mai ia Tiare Nui e tāna manihini, nō te tahi mau tātararaʻa. ʻIa ora na, mai te ʻōmuaraʻa nō teie nei hepetoma tei te motu nō Maupiti nei mātou. Tei te pae Raromataʻi mā teie nei motu e vai ai, 52 kirometera i te ātea i te motu nō Bora Bora, 50 minuti nā niʻa mai te manureva nā Tahiti anaʻe mai. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, 30,000 rahiraʻa rātere tei haere mai i Maupiti, e aha te tumu, pāhonoraʻa mai roto mai iā Tehei Aiun, te peretiteni teie o te tōmite faʻatere nō Maupiti. ʻIa ora na Tehei. ʻIa ora na. Faʻaʻite mai nei ʻoe, e aha te tumu te taʻata e haere mai ai iā ʻoutou? Ia tā mākou faʻafaʻaraʻa mai nei, te tumu rahi te rātere i pau mai i Maupiti, nō kona hoʻi ʻia nehenehe tōna ruperupe, ʻia hiʻo anaʻe vau nō te fāriʻiraʻa hoʻi a te feiā fāriʻiraʻa rātere nō Maupiti. Mea au nā ʻoe e faʻaroʻo anaʻe e 30,000 rahiraʻa taʻata tē haere mai iā ʻoutou? E, mea faʻahiahia roa, nūmera faʻahiahia roa e faʻaroʻohia, teie nei te fā i haʻakoʻa ʻia rahi roa nō te mea e hinaʻaro hoʻi ʻia vai noa tō mākou fenua mai terā te ruperupe, ʻeiaha ʻia ʻino i muri iho mai. E aha te tāpura ʻohipa a te tōmite faʻatere, tōmite fāriʻiraʻa rātere i Maupiti nei? ʻUa rave mai mākou i te tōmite hōʻē matahiti atu ra i teie nei, te ʻōpuaraʻa nō teie matahiti i mua, te raveraʻa ia te mau faʻaʻiteraʻa, ʻia tae anaʻe mai te rātere i tō tātou tauraʻa avion, ʻaita e faʻaʻiteraʻa e fea rahiraʻa, faʻaearaʻa, e aha te ʻohipa nehenehe e rave i Maupiti nei. Teie ia te ʻōpuaraʻa teie tōmite ʻāpī, te tāmaumauraʻa i teie mau faʻaʻiteraʻa i te tauraʻa avion, te tahi ʻō ʻaita hoʻi i te mairie, e te tahi ʻō i te vāhi taeraʻa mau pahī. E nā niʻa i te purōmu, faʻaʻiteraʻa e aha te ʻēʻa e haere i te reira vāhi, e te tahi vāhi faʻahiahia roa tā mākou i ʻite, te mea, terā te mea e huki mai ra te rātere i tō mākou fenua, terā hoʻi ia fāfā piti. Nō te ʻōpuaraʻa ki roto atoʻa ia te haʻamauraʻa hoʻi paʻi te ture nō te pārururaʻa i teie mau fāfā piti tā mākou. Tāpaʻo faʻaʻite atoʻa terā, e tano atoʻa iā ʻoutou ʻia faʻaineine i te mau taʻata? E, teie matahiti, ʻua haʻamata i te ani i te mau tāʻatiraʻa e pou mai Maurua, e haʻamāramarama i te feiā fāriʻiraʻa rātere, e aha te ʻohipa nehenehe e rave ʻia fāriʻi maitaʻi mākou i tā mākou rātere, e aha te ʻohipa rave hae noa. E hia vāhi nohoraʻa i ʻō nei? E ia mākou e rave mai, ʻua hiti mahuʻa koʻe i te faʻaroʻoraʻa e 40 fare, fāriʻiraʻa rātere i Maupiti nei. Tē haere mai nei te pahī i ʻō nei iō ʻoutou nei, tē haere atoʻa mai ra te manureva e ravaʻi nō ʻoutou, nō te tiʻaraʻa mai, ʻaore rā nō te uta atoʻa ia ʻoutou. E te raveraʻa mai te manureva, ʻaita e ravaʻi. E ʻua tuʻu te manureva i te mau mahana, ʻaita e manureva, ʻaita atoʻa hoʻi e ravaʻi. E tē vai ra Maupiti Express, ʻaita koʻe e ravaʻi. Teie nei, tāmaka ia teie pahī ʻāpī tā tō mākou kāvana i haere ani e fano mai tō mākou fenua, pēnei i reira paha e ravaʻi ai. Māuruuru maitaʻi Teihei i te pāhonoraʻa mai i teie mau uiuiraʻa, mai te mahana nō Monirē mai ia mātou i ʻō nei, ʻaita e nehenehe e parau te heʻe uri i teie nei fenua. Terā hoʻi tātou i parau faʻaitoito maitaʻi ia nō te fānaʻoraʻa atu, nō te hoʻiraʻa mai i Tahiti. Te tahi atoʻa parau ʻoaʻoa nō ʻoutou e tō Raromataʻi, ʻua tae mai te pahī Vaitere piti i te uāhu nō Motu Uta i Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, pahī ʻo tei faʻaauhia nō te utaraʻa i te mau tauihaʻa Fereti, e faʻaʻohipa atoʻahia teie pahī i te tahi mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau mai tā Rarahau Mahaʻa e ʻo Nicolas Perez e haʻapāpū mai ia tātou. Rahi te mau taʻata tei tāpapa mai i teie poʻipoʻi nō te mātaʻitaʻi i te tomoraʻa o teie pahī ʻāpī ʻo Vaitere piti, pahī mātāmua teie nō te tōtaiete Transport Maritime Vaitere nō te pae nō te faʻautaraʻa tauihaʻa ʻo tei tīaʻi rahihia e te peretiteni Moariʻi. Manaʻo ʻoaʻoa, mai te mea rā te pahī ʻua tīaʻihia ʻōna hōʻē matahiti e taʻa teie nei. E 8, iva ʻāvaʻe nō te haʻamaitaʻi iāna i te fenua Poronia. Piti ʻāvaʻe nō te faʻahoʻi mai iāna i ʻō nei i Tahiti nei. Mea maoro terā tīaʻiraʻa, e te mahana, mahana ʻoaʻoa teie, tē tae mai ra te pahī. E ʻere te peretiteni anaʻe terā te ʻoaʻoa ra, ʻāmui atoʻa mai te mau fētiʻi. Tae rā mai tō tamaiti te poʻipoʻi. Nō reira vau e tāpae mai ai, nāna e assister iāʻu, il faut vraiment mai. Reva mai nei mai ānei ra, avec tous les couronnes. 65 mētera te roa, 2000 tāne Fereti tāna e amo atu, 40 ʻāfata hāti, e 20 pereʻoʻo tāna e tano e faʻauta, ʻua ʻite atoʻahia te tahi mau rāveʻa e rātou, te parau nō te moʻeraʻa, ʻaore rā te ʻaiaraʻa te tauihaʻa i niʻa i te uāhu. E, i reira atoʻa, e ʻitehia ai, ʻua faʻauta ānei hoʻi te hoani i tāna tauihaʻa i niʻa i te pahī. E ʻite atoʻa te taʻata ʻia tiʻi mai taua tauihaʻa ra, tei hea roa i roto i te tereraʻa o te pahī, e āfea atoʻa ʻōna e tano e tāpapa mai i te uāhu. E haʻamata ʻo Vaitere piti i tāna tereraʻa i teie hopeʻa ʻāvaʻe, e nā te hōʻē tōmana vahine māʻohi e pāʻina mai teie pahī. Terā e haere roa tātou i Teahupoʻo, mea faʻahiahia te huru o te reva i teie mau mahana, nō te feiā hōrue hoʻi ra. I au te mitoraʻa reva, ʻua raʻe-roa-hia e 5 mētera i te ʻāfa te faito teitei o te mau ʻare, te hei manumanu tahi, e ʻo Désiré Teivaʻo te mau haʻapāpūraʻa. I Teahupoʻo nei tātou, ʻua maraʻa te ʻare, rave rahi feiā hōrue tei tāpapa mai, mau ʻare tei raʻe-roa-hia e 5 mētera i te teitei. ʻOia mau, e mea nehenehe roa te mau ʻare. Tītauhia rā e faʻaea i te ārea hora 5 i te ahiahi, i te mea, ananahi e topa te ʻare. ʻUa tāpapa rahi atoʻa mai te mau taʻata, ʻua tae roa te manaʻo i te tārahu i te poti, nō te mātaʻitaʻiraʻa i teie nei ʻare. Tā mātou i ʻite, e maraʻa te ʻare. ʻUa ani mātou mai te peu e tiʻa e haere tino roa nō te mātaʻitaʻi i taua mau ʻare ra. Te mea tano, e mea ʻoaʻoa roa nō te mata. Tau mahana teie e toe ra, ʻa tupu roa atu ai teie heiva tūʻaro nui i Teahupoʻo, i rotopū i te mau māʻona o te ao taʻatoʻa nei. Tei pāpū, ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae e te ʻoaʻoa i niʻa i te feiā tei tāpapa i teie nei ʻare. Terā mai te mea rā e tē faʻaheʻe nei tō te pae tai, ʻāreʻa rā tō te pae uta, tē ʻāvari nei ia i te hōʻē tiʻi faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻia vehi atu ai te mataʻi, vahine hōrue teie, vahine hōrue mātāmua o tei faʻaheʻe i te ʻare nō Teahupoʻo, ʻōroʻa o tei tupu i mua i te mau tiʻahui mana nō te fenua nei, tei pāpū e tiʻi teie o tei nanaʻohia e Everard Chaussoy nō Raʻiātea, ʻua nanaʻo ʻoia ʻia vehi atu ai te mataʻi, mā te faʻaʻohipa i te veo, e faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Tāriʻiriʻi e vehi atu ā, nō roto mai i te ʻōpū fētiʻi nō Teahupoʻo. Nō te mea, tē vai ra hoʻi te mau fētiʻi tō mātou e parau mai, ei, te ʻaito, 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 ʻere te ʻaito te vahine e ʻaito hei atu, te ʻaito hei atu e tāne. E nō te mea rā e faʻanaho ra paʻi te nā tō rāpae mai, e tuʻu mai paʻi hōʻē vahine nō rāpae. Terā ia te faʻahoʻiraʻa, e mea te ʻae roa hōʻē vahine nō ʻū nei. Ē? Mea maitaʻi roa hōʻē vahine nō ʻō nei. Nō te mea, nō roto hoʻi ʻōna e hinapaʻa ra nā te parau vahine atu. Maitaʻi roa hōʻē vahine nō ʻō nei, e tuʻu i niʻa i terā mea. Hōmā hoʻi roa mai nā tātou i roto iā Papeʻete, i roto i te hōʻē vauvauraʻa manaʻo a te tōmitera teitei i teie poʻipoʻi nei, ʻua pūharahia te mau haʻamāuʻaraʻa a te hau nui i te fenua nei, e taiʻohia hau i te 210 miria farāni te faufaʻa i haʻamāuʻahia i te matahiti maʻiri aʻe nei, hau i te ʻāfaraʻa o tei niniʻi-roa-hia i roto i te parau nō te mau ʻōpuaraʻa poritita, mai te parau ānei o te ea, te haʻapiʻiraʻa, te hiroʻa tumu e te vai atu ra, nō te mau taiete hau i te 7 miria farāni te pūtē moni faʻaʻohipahia, nō te mau haʻamāmāraʻa tute, nō te mau taiete ʻohipa o te fenua nei. E teie parau poto atoʻa nā tātou i te pae o te haʻapiʻiraʻa, teie te mahana i pūharahia ai te nūmera o te mau piahi nō te piha toru, tei manuia i tā rātou parau tūʻite DNB, 3328 rātou mau piahi tei faʻanaho i te parau tūʻite i teie matahiti, tei pāpū e 596 o rātou tei fāriʻi i te tāpaʻo hau atu i te faʻahiahia, ʻoia hoʻi te mention très bien, ʻo tā mātou ia e haʻapōpō maitaʻi nei, te mau tamariʻi e ia ʻoutou atoʻa, te mau metua. I te pae o te tōtiare, muri aʻe te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau tōmite nō te mau tiʻa pāruru ʻohipa i roto i te mau pupu, ʻua faʻanaho te ʻāmuitahiraʻa FRAPP, arataʻihia nei e Jean-Paul Urima, 915 reo, niʻa i nā hitu matahiti, te haʻamauraʻahia mai tā rātou aupupu. I teie mahana tē ʻōpua nei te aupupu e faʻatae i tā rātou mau aniraʻa i te peretiteni o te hau fenua, nā reira atoʻa tāna faʻatere hau e tiʻaʻau nei i te tiʻaraʻa ʻohipa a te hau nui. Teie mai rā te mau manaʻo o Jean-Paul Urima, faʻaharuharuhia mai nō tātou e Emma Mathieu. I roto i te faʻanahoraʻa a te hau, e nehenehe mātou e haʻapūai faʻahou tā mātou aupupu, nā roto ia te faʻanahoraʻa te tahi mau mea, mau hora taʻa ʻē e hōroʻahia nō te tahi mau mea, feiā rave ʻohipa, e te tāʻamu i niʻa i tā mātou aupupu pāruru ʻohipa te FRAPP. Nehenehe rā rātou atoʻa e rave te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e haere fārerei te mau tiʻa, roto i terā piha tōroʻa, terā piha tōroʻa. Nō te ʻimiraʻa te mau rāveʻa e tātara te mau fifi e vai ra i roto i tā rātou piha tōroʻa. Terā e vaiiho tātou te parau nō te tōtiare, faʻahiti mai tātou te parau nō te heiva. Tā tātou ʻāpī nō teie heiva, nō teie pō, roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau pupu tei tāpaʻo mai ia rātou. E hiʻo mai tātou te parau nō Tamariʻi Mataea, teie anaʻe paha te pupu e tataʻu nei i roto i nā tuhaʻa e piti, te ʻori e te hīmene. ʻUa tāpeʻa mai ʻoia i te tumu parau ʻo Ninirouru e te vai ora, te puna vai ora, nō tāna ʻori, ʻareʻa rā nō te hīmene, ʻua tāpeʻa mai ʻoia te tumu parau nō te ʻaito Vaiʻuriri. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Mere Teato. Tāmatamataraʻa hopeʻa, ʻo nā 109 feiā ʻori a te pupu Tamariʻi Mataea, hou ʻa poʻu mai i niʻa i te tahua nō Tōʻata, i mua i te mata o te tōmite hiʻopoʻa. ʻAita te feiā ʻori e haʻaparuparu nei. ʻUa tanohia e hoʻi matahiti e hei mea faʻahou mai ia Tamariʻi Mataea. E aha te huru te faʻaineine? Tē tupu mai teie nei tā mātou nei mau faʻaineineraʻa i teie pō, tē hiʻohiʻo nei mātou te tahi mau vāhi e nehenehe tātaʻi, ʻia maitaʻi atu ā tā mātou ʻoriraʻa. Terā hoʻi ia, te mau tariʻa, i te faʻaroʻo maitaʻi. E ʻere rā terā te fifi, tē tiʻaturi nei rā mātou ē, e haere hoʻi tā mātou ʻohipa i niʻa i tōna hopeʻaraʻa. Nōʻu ʻo ineine ʻo Tamariʻi Mataea nō te haere ʻaro. Ninirouru, te puna vai ora, te tumu parau ia a Mataea. ʻO Teanini te iʻoa o teie vahine e au i te ʻori, ʻaita rā te metua i fāriʻi ʻia faʻaea i te ʻaito ra ʻo Teremuʻura. I ʻōpua ai ʻoia e tere, nā roto i te ʻānāvai nō te ora, nā muri i te mau atua. Riro mai nei te ʻānāvai ʻo Ninirouru te puna vai ora. Tumu parau tei ʻore i matara maitaʻi i te ʻōmuaraʻa, inaha tei roto nā te feiā ʻāpī i te tau hiʻopoʻaraʻa. Teie mahana, ʻua oti tā tātaʻuraʻa bac, ʻua haere mai tā mau tamariʻi, haere mai hoʻi rātou, e te tahi mea faʻaea, nō tā rātou haʻapiʻiraʻa, ʻia faʻaturu atu vau i te reira faʻanahoraʻa tō rātou, nō te mea, e riro hoʻi ia tā rātou ʻōpuaraʻa, e tauturu ia rātou i tō rātou ananahiraʻa. 37 matahiti tō te pupu Tamariʻi Mataea, e tē paʻuma faʻahou nei i niʻa ia Toʻatā. Pō 11 nō Tiurai nō te ʻori, ʻāreʻa nō te hīmene, 102 taʻata hīmene tē faʻanavenave atu i te 13, te fā, haru faʻahou mai te rē tumu raʻi fenua teie matahiti. Terā, i roto noa te parau nō te heiva, niʻa atoʻa tātou te parau nō te faʻahororaʻa tīmauraʻa rāʻau, tātou e taʻa ʻē roa ai i teie pō, ʻāreʻa rā, ananahi pō hoʻi, tā tātou veʻa rautihia mai te reira e Mataʻi Horaʻi, nō tā tātou hoʻi ia mau parau ʻāpī, faʻaea noa mai i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata nō te veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Emma Mathieu i roto mā te meiti, mai tō te tāmāʻaraʻa ʻoutou, mai te tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa, te aroha ia rahi, pārahi ana, e ʻia ora na.